Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Uriani tuhata nahu haolongi hami.
Diopat minggu naung salpu nungatabulus minggu Advent, ima pangaredeon managam haroro ni Kristus padua halihon, dohot mames tahun ari hatu tubuh ni si paluai. Nuaing sahak mahita tu perpunguan bodari perningotan, hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Zong dohami di son perhalado ni huriata. Pasahatot tabi Tuhamu di bagasal las ni roha. Selamat ari Natal madihamu saluhutna, dame ni Tuhanima manggohi rohamuna. Di pesta perningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus borengginon. Diarahot dohita mangedehot Jahuba. Edehonot matutu Jahuba siala haluaon na binahen na itu hita. Songon parangan perbenua gijang. Dohot akka permahan di ladang Efrata. Marede pasangapot Tuhani, siala hatu tubuh ni Yesus si paluai. Di boronginoppe, gir matot ditta mamuji Tuhata Yesus si paluai, atik pe kudang taadupi hamaolon, lumobi pangotak ni pandemi COVID-19 sia. Marede tari permahita upuji Jahuba. Ai disuruh do anakna gabe hanguluata. Marede mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga tubuh di hita sada poso-poso, dilehot tu hita sada anak, pape tu abarana dosogot harajaon jala bahenon na goarna, si partahi halongangan. Ulu balang ni debata ama saleleng-leleng na, raja ni hadameon. Ende kamuma ende naim baru di Jahoba, ende kamuma Jahoba ale sandok tanoon. Marsomba mahamu tu Jahoba, marpahean na marhadohoan, akahitir mahamu, maradopon ibana, ale isi ni tanoon, haleluya. Haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Ginjang. Mandok moleate dohami tuho, ala ni godang ni asi ni roham di hami. Ai di basa-basa kodo anakmu nasasadai tuhami na di pardangolanon. Asa malua hami,
marhite-hite ibana sian dosa dot sian hamatean saleleng ni lelengna. Hupangido hami tuho, sesondangi marohanami na holomi marhite-hite tondi parbadiai. Akup ni saya parohai mahami asa huboto hami mandok moleate tuho. Asa tarapul situ rohanami di hagogotan dohot di hapunjungan. Pahot maha porsion nami tuho. Atik pe wadopi hami dope pangotak ni sori mago kopit 10 sia. Gohi mahami, gohi marohanami dot lasni roha. Sialah tutu bumi, asa martua hami. Alarade hoga bejol mahumokop kami. Tangi homa, tangi yang namyon, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atik ni debata di acara perpunguan Bodarion, imana tarsurat di sada Yohanes tolu ayat 20 tolu. On mapatikna. Neng porsea hita diguarni anakna Yesus Kristus. Uhut masih haholongan. Tongono tinanohonnya itu hita. Atong rap magidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata, saya pargogo imahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Uriani tuhata, dimulanai macai dengga dosa lauhut na ditopa ni debata. Aisata RBG dohata na mandok. Dungi nunga denggan di ida debata, jaladung ditopa debata pejol mai. Tuporlak eden do di paojak inganana. Dang diharangan manang tombak longo-longo. Porlak eden ima inganan ni jolma, pauli-uli parsaoran dohot mangoloi debata. Porlak eden do, kombaran ni ngolu na denggan, jalamaratur hombar tulomo ni rohan ni debata. Alai, dang manahan jolmai mangoloi patik ni debata, gabe madabu matu dosa. Yotan mamilit segala makahan pas menang rohata sad
Masa ma parhusoran na balga di ngolu ni jolma. Sega ma parsoran na doh debata. Ngolo di mulana, boy do nasida mardalani di Eden. Jala makatai do debata, songon na marale-ale. Nuaeng, di sidi bege suara ni debata, martabuni mana sida. Di tonga ni hamajuan ni ilmu pengetahuan, do teknologi nalam doras, jod-jod do tabege barita namambayan roha busesaon. Lapisan ojon nalam marnipis, laut do tau nong marloak, harangan nong sega, tongoni nang pemanasan global, ginjang ni roha dohot hamukusan ni jolma, mambain mapitung mata ni rohana, mangaradoti haulioni natinopa ni Tuhani. Tambah tahun lam rarat dodosai nang pakorhonna, manegai akka parnguluan ni jolma. Lam ngali maholong ni roha, lam bandau ma jolma isian debata. Nuai, di bagasan nunduk ni roha, Roma hitatu adopan ni debata, mangido, asa marpangulahi roha ni debata, midahita, ala ni ragam dosa na taulahon di ngolutta. Tuhan debata para si rohana sumurung. Diborngi natalon rodo hami tujolo manopoti dosa nami. Akan nahubai kami marhite hata nang pambainan nami. Dang terbaik kami do pesikop. Mangendehon ho di ngulu nami marhite hata nang pambainan nami. Ai sipata do hata nang parangen nami gabe sisahan. Jala mambain marlea goarmu. Kurang dope nang ria ni rohanami. Pasabam rohanami parrohana bojok. Pahehe akana ni rupa. Mangapuli akana marsak. Marasi roha tu akana pogos dohot nadangol. Baga-baga ni debata taringo tu hasesan di dosata. Tongonodo hata ni Jahoba. Roma hamu tuau asamangolu ton dimuna. Nina Tuhan Jahoba. Tung surararado samuna songan abit bunga dapdap. Potar do bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon madi debata na diginjang. Amin.
Dianggo hatu tubuh ni Yesus Kristus songonodo. Uju oroan ni si Josepi dope inana si Mariai, gabe-gabean do ibana sia tondi parbadia, andorang so masih padonohan dope nasida. Alai dinasongoni dope tahini rohana, di idama dinipina suru-suruan ni Tuhani, namandok tu ibana. O Joseph anak ni si Daud, unang alang roham mangalap si Maria, gabedonganmu saripe muse. Aina siat tondi parbadia do, naneng tubuh di ibana. Masa pesudenai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite sian panurirang na namandok. Imasahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jalanau peopsa. Amin. Hatu tubuh ni Yesus dada di tonga ni parngoluan na sikop, to ada hurang manangaha, alai di barani pinahan do, ala soadong inganan parmianan di si Joseph dohot Maria ujui. Yesus tubuh di barani pinahan, ima tandani narade Yesus, makilala parngoluan ni jolma na tinggal, dia ka undung-undung na met-met, manang bale-bale na ruhet-ruhet. Tongoni nang akana tarduru, manang dipaduru siat tongan ni masyarakat. Tunga kaparmahan di ladang do parjolo, hasahatan ni barita hatu tubuh ni si paluai. Ulus do rohana sida, manjalo baritai, jala dos rohana sida masih padonohan. Asarap borhat tu Betlehem gabe jupang na masih padohon asar rap borhat tu Betlehem gabe jupang nama si Maria si Joseph dohot poso-posoi. Sere haminjon dohot akan angur di pasat nasida, parsombau nasida tu Yesus na tubui. Nang hita pe dohot mahita, maka mulia tehon hatu tubuh ni si paluai, narade makilala na masa tu dirita di tonga pandemi COVID-19 sia. Dohot mangasi hita, jongjong mahita, maka mulia tehon holong ni rohanai, uhud manggalahi lilin gabe tanda asa tung takas,
tondang nai manondangi nguluta. Lao mahamu bari tahun hamu ma Jesus do panodang mi pertibion naso tupa mardala dina holong namangi huto nibana. Laos jong mahita saluhuna.
Saha tindak koma haporseawatai songon nahina tindak konidong atas saha porseaon disandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan natungo palangit dohotan. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuan ni si Maria na gabe-gabean siat ton di porbadia andorang sohabubun. Ido tuhata na tumao na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpanjal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu di ari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun dia bata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dot na mate au porsea di ton di parbadia jala adong sadahuria na badia kuria hatopan ni halak Kristen akan abadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolu sogot daging ni halak na umate dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Sunggul-sunggul dihita. Marsogot Sabtu 25 Desember 2021 di Patupa Huriata do parmiungan pesta hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus 5 hari. 5 pukul 6 wib dohot pukul 10 wib bahasa Indonesia. Pukul 10 tolu wib, pukul 10 6 wib. Bahasa Batak pukul 10 tolu wib, pukul 10 6 tolu puluh wib, dohot pukul 10 sia wib bahasa Indonesia. Isude pertangyangan di Patupa do marulaon nabadia. Adong do buku acara di Patupa Huriata. Minggu 26 Desember 2021. 5 pesta parningotan hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus. Patupaw ni Huriata do parminggon songon na somal pukul 6, pukul 10, pukul 10 tolu, pukul 10 6 tolu puluh, dohot pukul 10 sia wib. Parminggon pukul 10 sia 5 pesta Natal gabungan Sudewi. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai.
Amin. Hamuna kadamang doho dainang hahanggi pinaribot di bagasan guarni Tuhata. Na di ruangan Lukas, Timotius, lantai 2, dohot di pataran ni gerejata. Sopola merpakurangi ala niaka perhudulota, ala ni tantangan pandemi COVID. Atas nama ni sudi padita perhaladu ni huriata, upasaha ma sian nasa las ni rohatu hamuna, selamat Natal madihita saluhutna. Marsaur mahita do hatan itu hata sian pesalmen 147 ayat sada rodi 10 sada. Songonom mahatana. Haleluya. Ai denggado edehonoto debatata. Ai hasudunga doibana. Tama puji-pujion. Jehovah dona pauli Jerusalem. Ibana papunguhon hala Israel akan nama pari. Ibana pasabam akka parroha bojok. Jala dililiti akka bugang nasida. Ibana bilang torop ni akka bitang. Di jodoh gowarna sida sudena. Tibul do tuhatai jala pergogo situtu. Dang habilangan parbino tuanai. Jahuba pahehehon akanani rupa. Dipatuki tutano ianggo akka perzahati. Marede tari parmahamu puji Jahuba merhite-hite hamauliateon. Paluhamu ma uning-uningan mamuji de batata. Ibana makukupi langit merhite-hite obun. Ibana paradehon udat tutanoon. Ibana patubur duhut di akaduluk. Ibana mangalehot tu pinahan gagaton nasida. Nang tu akka anak ni pidong sigak akka nanguak-nguak. Dang lomorohana mida haguguun ni huda. Dang lomorohana mida hai-hai ni bawa. Di halomorohani jauh badotahe akka namakkabiaribana. Akka namakkalunguton asini rohanai. Ima sahana. Hurian itu hata na dibagas garejaon di Lukas Timotius lantai 2 pataran di garejata. Songoni manang didamang dainang nama dohoti ibadah malam Natal marhite live streaming. Marulupulop tordita la di luas debatahi tamames tahun hatutubuna bornginon. Jala di jauh hita asa sude marede edde. Dia do panni debata. Mulu marede edde sada anak boru tagan manuci piring mar malam minggu. Nadong golas ni rohanion na maul atusan. Isarana lau wakun sarma halle na manobot ibana. Jadi alalas ni rohana maredede ibana. Sabil manapu jabu, manuci piring, laho manuci bajuna, maredede ibana. Las rohana mangulahon ulahon nai.
Boy do sada ama tong maredede nang di rumah sakit. Merdalat tu beribon, merdalat tu beribon. Alalau seorang anak kona. Dungi mersiul-siul meibana. Patuduhon go nilas ni rohana. Maredede ibana. Aladong silas ni roha. Na pinamana. Hita pe marlas ni roha maredede suide bornginon. Parzolo ng boy hita songos taon na lewat alay si hol si tuturo hatta marnatal nuaing. Di bahiri mo lorong penahurang gok parhudul tak kamanginang. Akang ginami boto nami. Sotong sudat tita marede-ede di pesta Natal di bagasa Bornginon. Ararap tubuh do tuhata Tuhan Yesus. Dia akan nahudul di gerejaon. Tubuh Tuhan Yesus dia akan nahudul di lantai 2. Dohok deba nahudul di luar di gereja na sudah potak kursi. Dohok di pataran di gerejaon. Rap tubuh Tuhatai. Ido ba maredede hita aladong na manggohi las nirohata bornginon. Nungaw balga pos nirohata martuhan. Siyan biar nirohata ala ni pangotta ni kopiton. Alay kotong gozamot hita. Ang giat unang sada penyarwas ni huriat tarawamangon na terpapar mo sa COVID. Lumobi varian Omicron na tongon martiburak dia katik na parpudyon. So tuluangan hita tubuh hatta Yesus di bagas rohata. Alahyado idokon Agustinus. Tidak ada gunanya Kristus lahir di Bethlehem ribuan kali. Bila dia tidak lahir sekali saja dalam hati kita masing-masing. Imedede telas nirohata ala tubuh Yesus itu rohata nuaing marsinodang ibana sumodang rohata doho pikirata, ibana sumodang pikirata molong nakalut, molong akana rugi, molong akana marsak, molong akana marbulut-bulut di bagasar rohana, alay makirdop hirdop, sinodang itu hatta Yesus manodangi hita salut. Hurian itu hatta diturpuk pesalmen 140 tuduon. Dijo marede-ede hita ninna. Ala debataha sudungan ni rohani par pesalmeni. Jadi ala sada do par pesalmeno do debata di ngoluna. Gabi marede-ede ibana. Di bahaya nak terbaik kita marede dohot ngoluta tu debata meludang rap tu hatai dohot tita. Alai kon narap do Yesusi dohot tita dungi terbaik kita marede ede. Alai di ayat 2 di dok musea la Jehovah do pauli Jerusalem. Ibana papunguhon hala Israel na mapari. Ima bonani eddi. Gabi marsada pinopar ni hala Israel. Dipulihkan tu Sion. Songon istilah ni hita hala bata maon. Nunga mulak todi tu rumah. Nunga mulak todi tu badan. Nasa lilingon marserak. Dibahen aka pangotak ni COVID.
doho pangotaknya kapanjajah maradopon bangso Israel. Di bahini sudi ama doho ina anak konna opunga pahopuna ditongan ibagas nabi marede edde tong hitan waeng ala di papungu de batahi taga bisada. Dungi marulupulup situtuma nang rohatta. Ima perzulo bona ningulu na marede edde hita marlas ni roha ala hatutubuni tu hatta Jesuson. Di bahini sotung salpunian pesta Natal bornginon so marlas ni roha hita. So marede edde hita. Molawak ka na muru rupani tonga-tonga ni bagasna di orom mabornginon. Ay nakasol-solan mulumuruk kita tuo punga, tua munga, tua nakonna. Ikon ulah kinotam mo sa tahun nari. Ang giya mudah-mudahan boy. Hita marlas ni roha, zala marulupulup. Paduahon hamunak kadamang doho dainang marede edda hita diaya 3-4-5. Ala rodo de batapa sabam rohan yak kanabozok. Jala dililiti akka bugang nasida. Idolas ni rohatta marhite pesta Natal bornginon. Rotu hatta imanopot tita. Pagomosor rohatta be madalani akka ari-ari ni ngolutta. Jala muladong na terluka iro batita rode bata mangaliliti bugang tay. Di baheri tahilalama tangan ni tuhata ape tu awarata ape tu todita. Atik tu ngadong di siak karohan na mangupu di pasabam rohani tuhata may. Ang giat mula tu ngadong karohata na terluka, batin yang terluka. Tuhan melalui Natal ini melilit luka-luka kita sehingga beroleh kesembuhan dari Tuhan. Bahkan dia onam didokon Jehovah pahehehon akan nirupa. Akan tertindas di pahitsat. Nah mungkin boy tadi ngoluon tertunduk malu oleh karena banyak hal yang menekan kehidupan kita. Tapi Natal membangkitkan kepala kita menjadi tegak berdiri. Oleh karena bayi Kristus yang telah lahir di Bethlehem, tetapi terutama dalam hati kita masing-masing. Ima mulni ededeta ala rohana magopui di patugos debata. Roha akan mabugang dililiti tuhatay. Di bahini daw maka pangalaho akaroha na terluka di hitaganop ala ningulus si ganopari, ala niyak kaulaw, dolan na asing. Marhiti-hiti hatutubo ni tuhata, dililiti tuhata may. Asa magwak kabugang ni rohata bi, malum ita hilala, samangat tita, margogo hita, lubobi madopang akka ari-ari ni ngolutta. Alay saranari patuluhon marede-ede hita, huhut di jauhon di ayat 10 rodi 10 sada. Pabuana Solomo rohan de batamida hagogoon. Di ayat 10 memang didok dang lomo rohana mida hagogoon ni hoda. Ala bahasa simbolis marhite par pesalmen hoda ima gobaran ni porang. Doho nama ngasa gogo. Nama ngasa hotubaga.
na mga sahon huzur, lubis yan na mga sahon gogo ni debata. Didok tu hatay so, dang lomorohan ni debata, midahagogon si songoni. Nang dohonon na tuhita kamanginang sudehita na di gerejaon, doho merhita live streaming, di na maredeed dahita makalatson hatutubo ni tuhata Tuhan Yesus, ikot tonggolab harharata akaroha na mga sagugo, na mga sabotohon, na mga sahon diri sa diri, pasisihon nasa bentuk ni porang, songot tudosan ni hoda di trupuk taon, halay paubaut tamay muse muba gabe dame. Lapatan na molo maredeed hita di hatutubo ni tuhat taon. Ikot tonggo sude hita manadikon akka pangalaho na marporang ati-ati do roa do todi gabe pangalaho na mardame masih jakonan masih apulan huhut masih tangyangan ikon lambolok konota ragam ni nasa keangkuhan gizangi roha kesombongan do lan na asing. Ay gari kopiton tukswarong nabuhi tartaluhok kita. Ia soholan mga sahon gugu na siyan tuhatay. Di bayan nilas marohat takkamanginang na dijabu doho na di gerejaon para anak-anak muda kita bernyanyi-nyanyi bersukacita kepada Tuhan oleh karena kelahiran Kristus yang telah menjadi kekuatan bagi kita, yang telah menjadi spirit baru bagi setiap orang beriman, bahkan mengangkat kita yang lemah, yang sakit, yang terluka menjadi orang yang bangkit bersama-sama dengan Tuhan melalui Natal ini. Salam Natal, Tuhan tama masu hita saluhutna. Dalam mula mahitan non marede-ede marlas ni roha, suatu ngadong nanggosada pe nahatsi rohana mulak siap bagas ni Tuhan tahun. Amin. Martang yang maita. Puji-pujian mauliate marohanami di hawali Tuhan. Alanunga di bohali ho hami pakulingi ho marhite-hite hatam barita nauli. Naung suk-suk husalo hami di bagasan hatutubum di bagasa bornginon. Marede-ede hami Tuhan pabua natutu las rohanami. Gari las ni rohani sada boru-boru marede-ede manomu-nomu hamletna. Gari sada ama marede-ede manomu-nomu hatutubu ni anak konna. Lamhami mali Tuhan. Datung soy koluhut na hami marede-ede. Manomu-nomu makalatson makaol poso-posoi. Naung tubu tu apuan nami ganup marsada-sada. Imalas ni rohanami. Kristus si palua hami, jala gabi akanong pinalua mahami, marhite-hite hatutubum di bagasa bornginon. Jala tubuh Kristus itu bagasa rohanami Bethlehem na baru. Gabi ima sumodang sa luhut na roha, pikiran, haporseaon, rodi saluk gulmit, ni paranguluan nami. Maredede mahami Tuhan di hatutubumon ala hodo hasudungan ni rohanami. Tudos tu Jerusalem nang pinaulim.
pauli ma rohanami ganup marsada-sada. Tudos tu Sion naong pinapungum, marpungung akka Israel na mapari. Hami pe Tuhan doho mamarede ede marulup-ulup. Pasada padami mahami ganup di tonga-tonga ni keluarga namibi nang di tonga ni Huria. Asa mulak tod di tu rumah, mulak tod di tu badan. Nang pesongoni pangotak ni COVID-10 siyaon. Alaydang sudat to ali Jesus bongot tu bagasar rohanami sa luhut na. Maredede hami Tuhan songon bangso Israeli. Ala di pasabam hodo rohan yakka para rohan nabuzok. Dililiti hodo akka daging niyakka na mabugang. Di paheheho akka na nirupa. Di patukiho ng akka parjahat. Asi marohamali Tuhan tu pasyan hami. Torov sopiga do akka parrohana buzok di baga setikyon. Akka napatah hati. Manang patah semangat ala pangotak ni kopiton. Manang mungkin terluka akka pakilalaan ng daging nami. Alay Tuhan ni maho tubo ale Jesus. Di pasabam ho marohanami akka nabujuki. Liliti ma akka bugang ni rohanami i. Asa soda pakilalaan nami. Mulak kami non gok marulup-ulup sa bagas zorom na bediaon. Dalam malohurang tabo pe parhudul nami hinorhon ni keterbatasan COVID. Alay dang dihudulan na marga hararo nami boronginon. Alay di hatu tubuh mima bongot tubagasar roha dohot ate-ate nami ganup. Mula dong akan ni rupa siar ruas ni huriam. Pahitsa ma. Mula dong akan nauduk say songon na sotar teasa laho pa nakokos si majusung nga pahitsa ma ali Tuhan. Asaguk ulup-ulup ni rohanami marede-ede di bagasan sinodang ni Kristus naung tubi. Alay ihutusi. Di na marede-ede marulup-ulup roha dohotod dinami. Ikotonggo laos pasisyon nami sa roha nami. Akka roha hagogoon ni diri. Songot tudosan ni Huda na marporangi. Manang tudos tu bawa na patugot son hay na. Laho mga sahon guguna do botohon na. Alay di ngot toko do tuhami marhiti hatam naso di halo mohoko yali Tuhan. Di baheni sapala naung marede-ede hami mamastahon hatutubum. Pasisi ma akka roha bada roha porang sian hami. Gabi parroha dame. Samardame masaluhut na kaama doho ina ianakon parumain hela pahopu di tonga-tonga ni bagas nami be. Jalago ulo-pulo makeluarga nami i saluhut na madjakon hatutubum di bagas dame doho las ni roha. Asa daur ragam ni gizang ni roha. Doho teal sian hami sa luhut na. Ala naung tubuh Kristus. Di bagasan ngulu nami marsada-sada.
Atong paiyam malas ni roha doho damay di hami Tuhan. Asa mulo mulak kami no siyan bagas zorom na bediaon. Tung suadong huaso ni sibulis. Nalahom manggugay las ni roha doho damay. Siyan roha nami ganup marsada-sada. Mari hite-hite gorni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Asima roham oloi ma tangiang pangiduan nami. Amin. Tapuji ma Tuhata terbege suru-suruan. Hut mata pasaha peliata di bagas joron itu hata manang marhite kiuris berkut di bagas tabi marede mahita.
Tapa sahat ma peliata tua dupen ni debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhu silehon-lehon na dinggan. Dohot nasa uli basa na mauli utus. Hupasahat tami masyan na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Say zalo may gabi uap na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaho parhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harazaum di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang nesi lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata na toktong na sumarmula na sumarpatsohotan. Hupuji hami maho ala nunga saut suditahim na sinaka mo adorak so uza do pehasya nganon. Dang tarabba sibuli sakka mo. Dang suda tahim da bediay di bayad dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga na suhadu duani. Di bahini mauliate marohanami tuho ala nang saut sakka mo. Ima anak mo gaybe si palua jala si pangulu hami. Asa malua hami siya dosa, siyan hamatean, siyan uhum, jala matsohot tabi mangulahod dosa. Asi maroham tugihom mahami tu anak mi. Saibay mahami gaybe si luam tu ibana. Asa upani halo jaon na hami. Ala na tinaon na berniti do hangaluton humokop pami. Asa ibana na punahami. Jalahami na puna ibana. Say sungguli mahuriam sa daryon. Asa diingot habal gomu do haroro ni anak mo gaybe jolma. Panguluhon hami perdosa. Sungguli yak kaparhalado di huriam maritahol barita na uli. Pabuha naong patar hasangapom mo. Jalan ng zupang dami dohot hasonangan. Say leho pitu na ukaptu si pilibego dahot tu parogamo na asing. Asaro na sida mangaloy Jesus Kristus Tuhan nami. Say rajay sa luhur raja dohot akkasuruan na. Asa diboto na sida nang dilehokodo raja, Tuhan na sumurong, rodi saliling nililing na. Sa ilehon gugutwak ka na nibaga sa pangujunan, apuli ak ka na marsak, palua ak ka na tergugut. Tatap jala o dingi ak ka na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmo. Say dongani jala pasu-pasu mahami osudi na magudang rodi danak di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbedia maguarmo, say Roma harazaummo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sa daryon hangulua siya pari. Sesama dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami.
unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor homma damena tutodim. Akadamang dainang hahaanggi nahuhaolongi hami. Na di pataran ni gereja, doho na di jolo ni gereja. Songoninang di ruangan Lukas Timoteus, doho lantai 2. Las marohatta, nang pesongoni perpeaknya keperhudulta. Sudah hami padita, parhalado di HKBP Rawamangun. Rodiaka pelayan, media, musik, dan lain-lain. Pasahat tot tabe Natal. Selamat Natal madihita saluhutna. Tuhan memberkati. Horas.